Goeie. Lêsten seach ik in grut, hierrich, moai beest rinnen. Ik tocht noch, soe dat no in wolf wêze? Mar nee, it wie in grutte hûn. En dizze byt net yn skiep om, mar as je syn baas slaan wolle, dan snipt er dy even. It is ûnearlik, dy hûn mei bliuwe, de wolf moat opsodemiterje. Teminsten, as je nei de Friese politike partijen CDA en VVD harkje. Atsje Meekma en Marten Dijkstra dy hiene in moasje yn de Steaten dat oeral wêr at kij of skiep binne, der mei op de wolf sketten wurde. Der wie altyd sprake fan dat der in stek om om Fryslân hinne soe om de wolf yn Grins en Drinte te hâlden. Mar stekken en frije Friezen, dat wol net. Boppedat binne peallen en gaas ferhipte djoer wurden. Fansels giene de rjochtse sjitpartijen mei VVD en CDA mei. Dat waard sels in mearderheid omdat ek Christenunie en Partij van de Arbeid, dy't oars altyd o sa begien binne mei bûtenlânske flechtlingen, meistimden. Der wienen sa noch mar in pear partijen oer dy't de wolf oer de kop aaiden. De FNP dy wol it Hollânske regear net freegje maatregels te nimmen. Dat moatte Friese regels wurde, mar hoe't dat moat dat wit se ek net. En Menno Brouwer fan de Partij foar de Dieren dy is, logysk, tsjin it sjitten wolven. Mar hy hie it yn syn ferhaal hielendal net oer skiep of oare beesten, want dan moat er kieze. No hoecht krekt Brouwer net benaud te wêzen, want âld-boargemaster Harry Oosterman fan de projektgroep Previnsje Wolveskea, noait witten dat soks bestie, dy sei dat de Europeeske rigels hanthavene wurde moatte en it net tastien is dat der sketten wurdt. Dus wat de Steaten dien ha is net mear as in statement, sizze dat it oars moatte soe, mar wol witte dat soks net kin. No hâld je dan de bek. Want boeren en oare lju fan wa't in skiep opfretten wurdt, dy moatte no net tinke dat Atsje en Marten har rêde sille. Dat no mar krekt as dat we mei de foksen en de stienmurden dogge. Dy sjitte we stikem wei nei in behearsbere stân. En lit se dêr yn Ljouwert dan mar tiid fergrieme mei sokke onoplosbare diskusjes.